And people like Leonardo, people like, sorry, people like Leonardo, people like the Egyptians will not make a mistake like that. They will not accept anything less than perfection. So if you do a pyramid, it is a pyramid, unless it is not a pyramid. The Egyptians did not build pyramids. We call them pyramids. But if you look into their hieroglyphics, they have two pyramids. One above the earth, which we see. The other pyramid is underground, we don't see. So it is an octagon. It's a perfect octagon. Four and four. Სინამდვილეში ეგვიპტური პირამიდა, რაც წარმოგვიდგენია ოთხკუთხედით სფუძით, არ არის პირამიდა. პირამიდა გულისხმობს იმას, რომ ყველა სამკუთხედებისგან შედგება და რაც გვაქვს ეგვიპტის შემთხვევაში, ეს არის სინამდვილეში რვაკუთხა ოქტაგონი, რომელსაც აქვს, რომ წარმოადგინოთ ერთი პირამიდა ზევიდან და ერთი პირამიდა ქვევიდან. Now, where comes music? At the time of Leonardo, you studied the trivio and quadrivio. You know trivio, quadrivio? No. Okay. This was at the university learning at the time of Leonardo. Leonardo had excellent school. They always tell you that he was a legitimate son and that he came, was, we didn't know where he came from, or a contadina, mother, you know, they all tell stories. He was an illegitimate son, but he was an illegitimate son of very important people. Therefore, nobody could say who really was the father and the mother. So a notary signed the adoption for him. Da Vinci, the notary, is not the... Leonardo da Vinci იყო უკანონაშვილი, თუმცა ძალიან მნიშვნელოვანი მშობლების უკანონაშვილი იყო. ამიტომ ნოტარიუსმა ის გააფორმა, როგორც შვილადაყვანილი ამის მიხედვით. Now, think of Leonardo, all his life, he dressed always in dramatic red. Like a cardinal, he dressed always like a prince. He walked like a prince. He behaved like a prince. წარმოიდგინეთ, როგორ გამოიყურებოდა ლეონარდომას მუდმივად, დრამატულად წითელი ტანსაცმელი ეცვა, ის საუბრობდა და დადიოდა როგორც უფლისწული. He was recognized like a prince. Kings and princes wanted him in their court. And he was not producing. It wasn't that they, because he was producing stuff and they wanted to use him. They wanted to have a prince. Mas უფლისწულად პრინცად აღიქვამდნენ თავად უფლისწულები და მეფეები და მათ უნდათ რომ ის მათ კარზე ყოფილიყო, არა მხოლოდ იმიტომ, რის გამოც რასაც ის აწარმოებდა, არამედ უბრალოდ რომ ის როგორც უფლისწული უნდათ რომ მათთან ახლოს ყოფილიყო. So think of this, you don't become a genius because you all of a sudden it's a miracle. You work on it when you are very young. And he had excellent teachers throughout his life and excellent friends, mathematicians, philosophers, Scotch, painters, they were excellent friends, politicians, leaders, princes, dukes, enlightened, educated, it was a group of highly educated people. ის დაიბადა როგორც გენიოსი, თუმცა ამასთან ერთად მან ძალიან ბევრი იმუშავა ამაზე, მიიღო შესანიშნავი განათლება და მისი გარშემოყოფები იყვნენ ძალიან კარგი მხატვრები, ფილოსოფოსები, განათლებული და განცხილოსნებული, ასე ვთქვათ, ადამიანები, ლიდერები, პოლიტიკოსები და ასე შემდეგ. So the high level of learning included math, mathematics. კარგი განათლება გულისხმობდა მათემატიკას, geometry, გეომეტრიას. Once you pass that, then you had astronomy. And then music. So music was the highest form of learning. It was considered very difficult, but not difficult because of practice, but difficult conceptually. To understand music was considered the most difficult. And music was all related to the planets, to the orbits. Every sound had a direct planet. At the time, they considered all stars. They didn't know the difference between a star, a planet, or the moon. They all had the same status. Leonardo writes clearly that he wants to take painting. A
ასე რომ მუსიკა იყო განათლების ყველაზე მაღალი ფორმა, არა იმიტომ რომ ის ბევრ პრაქტიკას მოითხოვდა, არამედ მისი კონცეფციის გამო, რომელიც რთულად იყო გასაგები. მუსიკა უკავშირდებოდა პლანეტებს, ვარსკვლავებს, რომლებიც იმ პერიოდში არ იყო ფაქტიურად ერთმანეთისგან განსხვავებული და ყველაფერი ვარსკვლავებად აღიქმებოდა. He's going to bring painting higher than music. He's the first one that makes this statement. He says, my paintings are going to be so good, they will be superior to music itself. Leonardo პირველი იყო, რომელმაც განაცხადა, რომ მისი მხატვრობა იქნებოდა უფრო მაღალი დონის ვიდრე მუსიკა. Და მანამდე ასე არ იყო, ის პირველი იყო, რომელმაც დაუშვა ასეთი იდეა. The weakness of music is that when you hear music, then music disappears, and then you forget. Musikis susti mkhare is aris, rom rodesats tken gesmit musika shemdeg iskreba da tandatan imitsqebt. If we listen to good music, we listen to Bach, the first time, you don't understand anything. The second time, less. Third time, you have to listen 10 times, 20 times, to understand a little bit out of music. Როდესაც პირველად გესმის მუსიკა, ჩვენ ბევრი რამე არ გესმის. შემდეგ მეორედ უფრო ნაკლები რაღაც არ გესმის და 10-ჯერ, 20-ჯერ და უფრო მეტჯერ მოსმენის შემდეგ ვიგებთ ძალიან ბევრს მუსიკისგან. For Leonardo, he says, my music is in front of you at the same time. Leonardo ამბობდა, რომ ჩემი მუსიკა თქვენს წინაშეა ერთდროულად. And he actually says something specific. He says, when good music is in front of you and you don't understand, you are not forced to accept your ignorance because music is gone. Ასევე ერთ სპეციფიურ რაღაცას ამბობდა ლეონარდო, რომ როდესაც კარგი მუსიკაა თქვენს წინაშე, რომელიც თქვენ არ გესმით, თქვენ შეგიძლიათ რომ ეს მომენტი გაიაროთ და არ ხართ ვალდებული რომ აღიაროთ თქვენი უცოდინრობა ამ შემთხვევაში, რადგან მუსიკა გაიგრძელებს. And if we are in front of Leonardo's paintings and we don't understand the painting, this music, it's our problem, it's our ignorance. We confront our ignorance, we can't escape from it. Და როდესაც ჩვენ ლეონარდოს ნახატის პირისპირ ვიმყოფებით, ამ დროს არ შეგვიძლია რომ არ ვაღიაროთ ჩვენი უცოდინრობა და მის წინაშე არ მოვჩნდებით პირისპირ. Now, Leonardo was famous for being, if you had a party, you wanted to have Leonardo. He was fun to be around. He was intelligent. Sorry, I may have altered this microphone, did I? Leonardo ისეთი ადამიანი იყო, რომელიც უნდოდათ რომ წვეულებაზე ყოლოდათ. ის იყო ძალიან საინტერესო განსართობად და უბრალოდ როდესაც წვეულება გქონდათ, გენდომებოდათ რომ თქვენი სტუმარი ლეონარდო ყოფილიყო. He went to Milano specifically because of a wedding. He was a great wedding planner. He would organize fantastic parties with shows, stage, stars and planets would move around. Singers would come out with technological systems like stage light. ის მილანში სპეციალურად მისთვისაც კი იყო ჩასული, რომ ქორწილი დაეგეგმა. ის იყო ქორწილების ფანტასტიკური დამგეგმავი, სადაც მაგალითად ვარსკვლავები მოძრაობდა თითქოს დარბაზის გარშემო. ადამიანები ტექნოლოგიების სწავლობით უეცრად გამოდიოდნენ, ჩნდებოდნენ წარმოდგენის შესახმელად და ასე შემდეგ. He created a robot with like 60 mechanisms inside that would move automatically. Open, steam would come out, and flowers would come from the body of the robot for Beatrice d'Este. Beatrice d'Este's man has set a robot to shake, not a muset, some of the mechanism he can't shake it, the rodent is a two-ton guard that killed the bottom of the other, who shrugged the bolts, the shindig all lips near the other. The canon, the music with canon like Bach, all the counterpoint music, he created an instrument that I will show the pictures there eventually later who wants to see it, where it's a machine where with flutes coming out, rotating it, the music, the melodies start as a canon in different directions. It's like shooting music in different directions. It's called canon with a double N, like a cannone, like canon, canon. Ასეთი
საგზნო წყობილება შექმნა, რომელსაც კანონ ეწოდება ორი ენით შუაში, რომელშიც მოძრაობდა სხვადასხვა სიტყვები და როდესაც მას ატრიალებდით, ეს სიტყვები სხვადასხვა მხარეს გამოიტვარცნებოდა და ამავე მომენტში მუსიკა ისმოდა. ანუ ასე ვთქვათ, მუსიკის სროლა იყო შეგვიძლია ასე წარმოვიდგინოთ. Now, he had a lyre, his own instrument, which he made it with silver in the shape of a horse face. Specifically to obtain some sounds. And he would create melodies, improvise melodies and play to entertain his friends. With improvisations. His music contained poetry and music. Now those of you who know, you know Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, do you know those notes, right? Yeah. Guido d'Arezzo, just before Leonardo, had invented a system from the prayer of Saint John. The prayer is like this: ut, do, ut, quintas, re, sonare filis, mi, registor, fa, volituorum, sol, ve polluti, la, bi, reatum, sancte, iones, es, i, si. Cioè, do, ut, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. These names were given by Guido d'Arezzo. And Leonardo loved it. So, one of the poems in music, and I believe you're going to do L'amore, Mi, Fa, Sol, La, Za. So, this starts with L'amore, Amore, and the note is Re. Then, Mi, Fa. One at a time. So, amore, amore, then mi, fa, sol, la, sa. In Italian, this means love, makes me as a person, makes me feel good. Mi, fa, sol, la, sa. Fa means me, the person, Italian me. So this is a poem, these are words with their own meaning, and they are the notes at the same time. So you have these exact notes, Re, Mi, Fa, Sol, La, Re, integrated in the poem of the Italian words. From this, variations, improvisations, come from this theme. Next. I want to do the sola. Sola, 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 fe, mi, fa. Sol, la. Sol, la, fe. It's not fa, it's fe. He writes fe. This is his writing. We're reading exactly what Leonardo did. So, sol, sola. So, we still don't know. This means sol, la, fe. Only faith, mi, fa, makes me feel good, gives me hope. Only faith. So, he creates these very intense poems mixed, putting the text, the notes, the names of notes inside the music. Now, I believe you have for something else. You hold it. The telephone was here. If you are tired, I stop now. No. So you just tell me anytime you're tired, because I've been in this issue since I was a very young man. So for me, I can never stop. I love it. But whoever gets tired, feel free to leave, and then I understand I have to stop, you know, don't worry about it.
So, if you can have the microphone next to me. You all have phones, right? How many of you don't have a phone? We have a phone. How many of us don't know how a phone works? I use the phone every day, right? But we have no clue how this phone works. The technology inside the phone is away from our knowledge. We don't know what's inside this phone. Ramdenat kan damaitsis zustat rogor mushaobs telefoni chven tan gobs telefoni da mas qolodrodat vikanebt magram tu vitsit is teknologia romlis mikhedetats is mushaobs. We use the phone for many stupid things. Chven telefons bevri uazro ragatsis is mikanebt. These are incredible technology used poorly, very poorly. Ეს არის საოცარი ტექნოლოგია, რომელიც ძალიან სუსტად, ცუდად გამოიყენება ჩვენს მიერ. If Leonardo was alive today, he would tell us, "What are you doing, idiots? You have such an amazing instrument, and you waste your time watching these stupid things." Leonardo-ს ხალხი გამოფიქრდა, გამოფიქრდა, გეტყოდა, რომ რასაკეთებთ, ასეთი საოცარი ტექნოლოგიები გაქვთ და ის ცუდი განათ ხას უყურებთ. Today we are far from the brain of the people that actually produce these. Their brain, their mathematical research is so far, they have come up with formulas to understand the world that we have no clue, no idea.